amser, ond am y munud y nesaf, da ni am ganolbwyntio ar bencampwriaeth dartie'r byd yn yr Alexandra Paris, oherwydd mae'r Cymro Gerwyn Price wedi sicrhau le yn y rownd gynderfynol heno gyda fuddugoliaeth o 5-4 yn erbyn Daryl Gurney. Falch iawn o ddeu bod Dylan Williams sydd yn rhedeg cyfri y PDC Cymru ar Twitter yn dilyn y dartiau wedi bod yn gwylio'r gêm. O'n i'n dilyn y gêm fan hyn, Dylan, ddim yn gwylio'r gêm, ond o'n i'n swnio'n nerfus iawn ar y diwedd. Ti'n bod beth, Cal, sa'n gyrru bod yn ngalon i'n gallu cymryd lot mwy o gemau tebyg i fel la. Mae'n, i feddwl pwy mor dda mae wedi wario trwy'r flwyddyn. Mae e wastad yn rhoi ni'r cefnogwyr fel wedodd e yn ei cyfweliad ar ôl y gêm, put my fans through the ringer, a dyna beth nath e heno. Math e lan 2 set i ddim, a oedd yn edrych bod e'n gwbl rheoli'r gêm, ond nath e fynd i gysgu yn bach, a lot o rhyw dart mewn i'r 1, mewn i'r 5, a gadodd e Gurney nôl mewn i'r gêm. Mi'n gedi mwy na dim, Gurney oedd yn jwmpo ar y mistakes oedd Gerwyn yn neud yn hytrach na Gurney waren dda, ond diolch beth yn diwedd dath e drwyddi yn y set ola yn dala i ddarts yn y set ola i fynd trwyddo i rhwng gynderfynol. Double top i ennill, dwi'n meddwl, o be nes i weld, ia? Ie, na ti, ie. Na ni. Ac mae chwarae Stephen Bunting yn y rownd nesaf. Bunting di curo Rataski o Lad Pwyl Prynhawn ma, ond Bunting nath o gyda James Wade yn gynharach ydw i'n iawn i ddeud hynny? Do, ar ôl fod 2 set i ddim lawr, felly mae Bunting wedi dangos tipyn o fform yn y gystyliaeth yma. Un beth sydd ar ochr Gerwyn, byddwn ni'n gweud, y tair gêm lytha maen nhw wedi wario erbyn ei gilydd, mae Gerwyn wedi ennill y tair, felly bydd e'n mewn i'r gêm fo'r un gwbl hyderus. Ond un beth fi'n gedi fyddwn ni moyn rhannu gyda'r gwrandawyr yw, fel rhywun sydd yn dilyn Gerwyn yn ystod y flwyddyn, dyw e heb wario yn rhywle yn agos i fel mae'n gallu eto, sydd yn digon i ala ofan ar dyn, achos wedi gyrraedd rhwng gynderfynol, mae'n dipyn o beth, ond wedi gyrraedd rhwng gynderfynol heb rili dymas o ail ger, fi'n credu bydd Bunting yn becso, a falle bydd Van Gerwyn falle yn becso hyd yn oed mwy. Mae'n dangos i gymeriad ydy bod o yn ennill nad ydy o yn chwarae ar ei ore. Ydy Gerwyn yn elwa o peidio gael cefnogwyr yna, oherwydd weithio ma'n troi arno fo'n dydyn? Odi, fi'n credu bod mae wedi gweud mewn sawl cyfaliad bod e'n teimlo bod angen torf arno fe reithiau mwyn cael yr intensity na i gael i ware ar ei ore, ond fi'n credu nawr achos bod y PDC ar dartiau wedi bod yn ware heb torfeidd nawr ers, dechrau'r pandemig, fi'n credu bod pawb yn weddol gyfarwydd gyda'r sŵn ffug ma sydd yn cael ei pwmpo mewn i'r neuadd, felly fi'n credu bod Gerwyn wedi cyfarwyddo, a fi'n credu bod ni'n gweld wedi ennill y Grand Prix, ennill Cwpan y Byd gyda Cymru, mae'n gallu dod i ben heb torf, felly fi'n credu beth sy'n becso fe fwyaf yw, mae lot ar ei feddwl mae'n gwybod drwy ennill y pencampwriaeth y byd, fydd e hefyd yn dod yn rhif un yn y byd, felly fi'n credu meddwl gormod mae'n neud yn ystod y gêm, sef yn meddwl am y dartiau, a ennill y gêm yn haws, fi'n credu deith ei ben yn y ffeinal ar y trydydd o Ionawr. Wel, o'n i'n trafod Michael Van Gerwen yn gynharach mi o'r ei hôl i'n dydi, o ddwy ddim yn erbyn Dave Chisnell. O ti wedi bod yn cadw golwg ar hwnna? Fel o'n i'n dod ar y ffôn dyti, o'n i'n gweld bod Chisnell wedi mynd ar set cyntaf, felly mae Chisnell yn un sy'n sgorio'n drwm, felly fydd e'n siŵr o roi problemau i Van Gerwen. Ond byddwn ni yn disgwyl rownd derfynol rhwng Gerwyn a Van Gerwen. Byddwn ni, ac Gerwyn ddim wedi cyrraedd y rownd derfynol o'r blaen, fe gyrheiddodd o rownd gynderfynol y llynedd yn do, a wedyn colli. Ydy'r gallu gyda fo i fynd i'r cam nesaf felly? Byddwn ni'n disgwyl, ti'n gwybod, achos erbyn Peter Wright llynedd, bydd lot o rhyw bantomain cyn y games, yn siarad bod e'n mynd i giro Peter yn meddwl rhwydd, a wedyn pan nath e ar ei ôl e, welon ni yn cwmpo i ddarnau rili ar y llwyfan, felly fi'n credu fydd wedi paratoi un anodd well yn mewn i'r gêm an o safori, a i fod yn deg, os droeth y Gerwyn lan i fi'n gwybod sy'n gallu ware, bwrw average o rhyw 100, fi'n gweld yn curo Stephen Bunting heb unrhyw ffwdan. Wel, gobeithio wir, Dylan, diolch yn fawr iawn. Gobeithio gei di noson mwy hwylus yn gwylio nos fori na ges di heno mae Gerwyn Price wedi curo Daryl Gurney o 5-4. Di sgorio fi rhwng